Okokuqala kwiminyaka emithathu urhulumente wephondo laseGauteng ufumene uhlolo-ncwadi olungenasiphene kumasebe aliqela. Phakathi kwala masebe kuquka elenkulumbuso, indlu yowiso-mthetho, isebe lakwa-treasury kunye nelophuhliso loluntu. This is the first time that we've achieved this number of clean audits. It shows that we are an activist government that promotes clean governance and the integrity of our public institutions. This is necessary to enhance popular democracy, accelerate service delivery, and maintain the public's trust and confidence in government. Inkulumbuso ithi uqeqesho lwamagosa kulwawulo-mali lubasebenzele. Ngokukwanjalo nobudlelwane ne-State Security Agency kube negalelo ekuqinisekeni lokuba abo baqeshwayo baneempepha ezizizo. Kodwa akusingawo onke amasebe ahambe kakuhle. Government remains conscious of the fact that there is still more work that we need to do, in particular in those departments and entities that have not yet got good audit reports during this period. These departments are health, human settlements and G-Fleet. Ngamasebe ali-19 abeneencwadi ezingenasiphene xa kuthelekiswa nesibhozo onyaka-mali ophelileyo noshiye 23 lwezinto ezigwenxa. UCreecy uthi ngoku ingqwalasela iza kubekwa kuqokelelo lwerhafu ze kuqwalaselwe neengxaki zala masebe ahambe ngasemva. Ndingusibongile Mkanimbolweni, eGauteng.